Oro se kwbak di. O kwpal. Ang gari rok haliya. Haliya tongkha. Puila o se bokhorok se nosto wng thangkha ani khe. Obo. Hwnkhe jotono no happy Valentine's Day. Hwnkhe tini to Valentine's Day. Hwnkhe video to miya release wngkha. Hwnkhe ang naina naina hwnphano naimaliya. So, bo video naina thangwi tong, tabuk norok nugwi no mankha na bwskango ani ko thumbnail ko bo bahai khe rijak. Nok nuk mankha na, hwnkhe, so, obo KSF rokni Kokborok short film. Hwnkhe Lila main role khainai hwnkhe je oro je swijak, Lila tai Bishal hinwi swijak de, nai to nai gana. Eko oro swijak tongo, Ex Boyfriend Valentine's Day Special, Lila tai Bishal KSF 2021 Kokborok short film. So, obo bongni, so, ang agi bongni video kwbangma naio. Hwnkhe tophano tabuk obo first time reaction khainai abo angno wngwi nang hinwi ang kha khaio. So, Kokborok short film rok aswk reaction khainai kwrwikho. Mane ang nukya ta naijakya aswk khaina tongna, but ang nukya. So, tini khe double reaction ya. First reaction khainai gana. Mane bomo hai ang naiya kho. So, tabuk nainai. Tabuk naina thangwi tongo khe norok bo ang to skip khaiyawi nainai, first to last, norok bo skip khaiyawi naidi, first to last ang bo baksa logi ri tongdi. Hwnkhe norok to baksa to naipai bai khana. So, bomo hai khe borok tamo bahai khe role khai. Chwng teibo interest nai. So, belai no kok sayawi nailai sinai, belai time thango. So, excited hai si. Hwnkhe play khai sinai. Ang gari rok haliya. Haliya tongkha. Puila o se bokhorok se nosto wng thangkha ani khe, obo nai se. Puila o se bokhorok nosto wng thangkha, tamni sai de man. Se, kunu bini ri kanmung chumungni bagwi ya, kunu amtwini bagwi ya. Kokborok kokno, mane, tamo sanai, sana rwngya hai. Do waisa wuisu mistake wngo do, kokni kok, waisa wuisu mistake wngo, but o, tamo auto hailiya, chini Kokborok kogo kunu hailiya hinwi kwchwk kwrwi. Ani mote ta kwchwk kwrwi, ani mote. Ang je tabo sai tongo, reaction di tongo, jotono ani mote si tongo, keni mote ya mo. Ani vlog, ani video, ang kok sai tongo, jotono ani mote. Hwnkhe borok je kok samani bongni mote phano mano, I guess. Tophano norok uansuk naidi, bayarok. Tamo auto hailiya. Tamo auto phailiya sa. Yakha last o tamo auto hailiya. Abo bwrwi khe abo hailiya wngba. Tamo auto phailiya. Abo kaisa teisa khwnatokjago ta ang. Do, anyway. Das naiya kok kwbang sai tongkha, naikhe ta tam tam sai maliya. Play khlai sini. First to last nailainai. Oi, kola haikha. Ikola haikha, nukha haikha, ikola haikha. Ba. Te auto naina babu. To do. Kya? Ba, iko, tam khajak abo rubber bai. Nok ni aina si, normal aina, je bwrwi rok use khaimani. Thik tong, thik tong. Mane auto itself da malik da amo hai khe toni ya khe video khaina bagwi da omtwi khe aina thepa abo to sai maya, but good job. Comedy tongo nong hai de ba. Pargo thangale. Thango. Ba, tam sol jang mai sa se thango, so. Sajak tongtwi khna Lila bono. Sajak tongtwi khna. Ba, o, mane bini mote khe choli bwla dan tongkha sibo saimiya bwtwi bo wngkha. O, nainai tiro. Aina waisa, ukulok tei waisa. Ei. Ba. Naina bo aina, naina bo aina no. Borok video khai khai tongma bagwi aswk bui notice khaijak to. Aina tei kisa huiri kwchwng khe rikhe tei sakamo. Eba auto bwla daily use khai tongo. So, okay. Belai kok sauna ang. Nailainai teibo interesting. Oh, 2020 Valentine Day. Ni bai gift kaisa kaham ma thai kang Valentine Day gift. Kubui je. Kubui no. Ready, one, two, three. Hi, kona siki. Oh. Mane chwla se bwrwi no surprise rwo hai ta Valentine dino. Bujikha, bujikha. Puila ni clip hwnkha khe tamo abo mane tabuk je present choli tongmani obo hwnkhe a bwrwi no nugwi agi wansugwi samani hai ta. Oh. Do, do, do. Hwnkhe wansugwi samani sibla na omo. Hwnkhe tamo omo tabuk kwnwi ni bisingo do nailegena kun saimaliya. Maham kubde singari. Bui rok nukhan buini gari rong pang hingkam tangkho. Mane o auto si bini gari ta, auto bini gari, hingkhe o i20 Hyundai ni hingkhe buini gari, hingkhe kwnwi khe berajak ba, bwrwi khe wansukha je surprise rimani, o gari kwtal pai, bono surprise ri phunu hai ta. Tura buini gari rok se mihim tong khe bwrwi bo, bwrwi no, da ko. Nailegena tam salai tebo. Kokthai khwnadi, thik khe. Ah, sini adi ba. Kobrong dong ko abo se, abo se sini auto ko, sini gari abo se. Oro se kwbak di. Ba, oro se kwbak di. Auto kosok da, selok maisa. Thait. Tamo tulong kosok rung tong tong khe bo. Ang ba nung bi kaijeng sinai ta hon chini kam lan chi gari pai ble. Nob ti rong kai ni koi din guri tong mana no. Gom sasin sini ya. Sini ya abo se. Kubui kok no ta, ha. Kaijak se wngkha hwnkhe ba, kuno chakri pakri bo kwrwi ba, auto pai phano choliwi rang kamai khai phano thangna hai ta family. Kubui kok no, hwnkhe o i20 gari rok paile, gari rok mangsi rang je phaimani ba, aro mangsi thang tongo hwnkhe bai khe family cholna ba amo hai ta. Thik tong, thik tong hai se. Mane, nangmani, nangmani no. Comedy o, comedy o thang phano kisa misa phwrwngma digi bo video tongo amo hai ta. Tini. Kubui da? Kubui no? Tini thike. Tam kok sai tongkha bo. Ang kaya o gari. Oi. Khali rok khe kaijakna swng tongkha. Bwsa bwtwi wngkha nwng. Tang tang sai malai ba ang bo BFL wngkha ba BFL phano. Chal bo income khai tong si nwng. Eko nwng le tam bujiya abo buini gari rok no pugui tongkha bo to kosor wng thwngkha. Ang kaya bo. Ya. Amtwi tang di. Chwrai rok porina kha bwswng boro rang malai ba holo kaijak khang kha. Ang bai kaksinani. Kaksina sipu. Apti ya khule aswk cha. Kori selong ta tang. Apti selong sing saya. Sele bai ta tang se di sipu pa pa sele bai se ta tang di pu. Oh, oh, oh. Tamo bwrwi ba manwi no da hamjak. Amtwi wngwi no bui ba baksa kok bang laina. Tripura tak recently choli tongo. Recently ya. Mane age bo choli o. KTM gwnang khe bwrwi mano. Hwnkhe eko tabuk auto kosok ni bagwi, auto ni bagwi o gari bai compare khai bo hamjakliya hai ta bwrwi bono. Uff, dukho hai se. Pas soi bosor asa hamjak di tini srapsa nwng akhe yakar kwlang ano. Aswk bosor kai thangwi se. Apti, apti ta bujiya tang de. Ta tang de seleng maisa. Bui rok nugui tongo nogo ta tang de pho seleng pho. Tam kangna rok sai tong pho apti ta khai ta nwng bo. Thangang. Bur thanane. Nogo. Hindi o tuka di. Nwng tini ano Valentine dino som hake mood kharap khayo ang. Oh, tak si buji bla poino. O bwrwi, bini bwrwi khe, hwnkhe kak bai mani pore auto, bini auto o kakhana. Thachingo je clip, live thangmani clip bo wansugwi chwngno phunukmani tongmo. Oh, amtwi da. Hwnkhe Lila, o bwrwino Valentine ni dino, o bwrwino surprise rima jaga o amtwi khe mood kharap khaikha hai ta. Tamane auto paimani ek bosor kakha. Hindi auto kadi, bui nuk tong tam to. Apte ko, hadi auto ka. Kori kayang. Auto ka phaji tam. Kaya kori, nang selong sa auto selong. Hui tam sai to kha. Nung dan ragar khiklai re. Nung ti bwrwini bang nang ya. Nung ane auto sai tam sala kosong mana nung. Hani kutul. Pa. Tura. Kosok. Bosai. Tuma bosai. Ano to kosok ni beng tirang bai kak thang thang. Nono bosok kaham nai nung ano tun sete kosok mana. Jol jak ko tako auto bosta ding ya. O chabi son khaije le. O chabi son khaije ke. Tako waisa bai nung thang. Thangka. Agini haita, wansuk tika haita, wansuk bai khe. Oh. Ani te auto kaya ma ta, kai ma tong na bla. Haya ko. Ler kha bole. Omo kha Bishal ta bin chela haita bwrwi. Saman tama se ler khe. Ayang park o borok bang ha khe tike tana kosto wngnai bole. Oko jaga borok bang tongo kisa ar naising si bono. Khna khna ya wansugwi tong khna. Ba, khum rok twijak twi chocolate rok, gift rok. Tam siler khasa. Bo mokol gwdal jak liya, lila kinta mokol gwdal jak liya. Tam siler khasa bebe. Bebe. Oke, naisingmani gari si mali ang khe auto mama bo haino. Res res riya. Hai misro mai khe mal tokha. Misro mai khe mal tokha, res riya. Park o borok bang dong khna. Obon ta. Tike nana bo kosto wngwi lo khe. Nongno naisingmang thusu tang khe. Oh, kubun box tongo. Ani bagwi khum twi himani. Happy Valentine Day, baby. I love you. I love you. Oh, I love you too. Gift bo twi hija. Na. Aswk nangya de. Aswk nangya de. Tei ni bagwi ri bo shopping khai twi himani. Bapre. Aswk rang mana paikho. Taha magana ko ra. Magana. Bebe. Ganda sago. Ha? Tam sadi. Do kiss kaisa rwdi. Nga o jaga rogo. O jaga rogo tiphu. Ano tongsa. Tar mane. Kemnu. O jaga rogo tiphu, tar mane bwrwi o jaga rogo hwnkhe. Samajh rahe ho? Bole, bo si de. Do. O kwpal, bo simi site ke kwrwi bwle hin sai rika. Lila jol jak so kada. Tak tokhu. Do. Iko joljak tokhu kaite kaite sing tong sibu. Joljak khe. Oi. Ma. Oi, tam khe chal khosamo. Tam na phacha mo bere rom rikhe. Sudi kena. Ba. Sudi kena anchau. Oi, joljak khe tak bo sudi twi twi. Wansuk sinai tam khaima sa nam turok nai. Ma hai sing tong di bin tomo. Bo ba no to kaya hani kosok hwn kok bang lasa. Tak ba ki bo sala ba ki kai thok sa. O chwla bani bo aphuru choli tongna musuk tongma bagan kakta. Nok no tini da. Nok tini da. Suti bai kha. Botok tam khaina nai duk. Paikhe. Motom sunai tini kahai ta iko. O kwpal. Hoi, tang tokho. Oh, siliya de, wapi dai de. Ani tam la thorri o berai tong phaikhe. Ano to apte allowed kwrwi. Ba. Bini auto wa ma hai allowed kwrwi phu. Thik tongo. Interest. Tam khaima chana wansuk tong tikhna bo tabuk. Thangkhe thik khe. O do tam rest liye. Au, ei tam rest liye, tei kisa rest na ba dawoi. O, tam se kom chalo ni ma ba, misur mal ma se bole. I, joljak bikha. O, tala tam se tangkhe. Motor ka tale, tei tinta chakka. Tei kisa normal khe chalo di. Tinta ke ses. Oi, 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 oi. Tamo khe kobor nang khe. Aste, aste, tei kisa aste. Oi, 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 pa, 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 pa. Thik wngjak kha ang, pura thik wngjak kha. Bwrwini je acting, pura, hai si, pura superb. Mane belai over bo ya, auto bo belai speed, speed phano aswk to lilai ya bwle. O Bishal khe belai ta. Bini khe, o tam tam saka rok romwi hai hai mang, hai mang tong tikha. Do thingo lilago tinta saka bwla. Kisa petre petre wngo. Tophano aswk le omo hai khe lilai ya ta, jaga hamya, lama hamya khe simi lilago ta. Khumulwngo boda jaga hamya tongba. Amo hai ta. Hwnkhe tobo ang o jaga o chajak kha, bwrwini acting somehow chao. Bishalni bo chaya wngya. Mane, kisa, kichisa lai thangkha, kichisa lai thangkha ta. Hwnkhe bwrwini khe normal no tong tongkho, tophano bwrwi kisa acting khaio hinwi sijago bwrwini khe. Mane short film khai tongo, video no khai tongo, camera chakwi tongo, bono masa swk hinwi sijago. Mane chwng normal o tabuk Bollywood, Hollywood naima hai aswk wngya, tang lila songni khe kisa amo hai digi thangwi tongkha. Abo to chance rok mano ta. Do, nailainai teisa. Video khe belai lok thani sino rang nangjak wngnai. Paina naikha. Allah, moja haita. Nala yakung twi sao tam tam rok belai ya diba. Tai kisa asting de. Bwrwi ni khe nala deher pura lengjak hai, pura normal naila. Banale. Pura normal. Ha. Mane Bishal ni khe belai acting khaimani wngwi thangkha ta. Ma, tam se res ka thanya ka bole. Mane ani mote do amo. Ma. Tai kom khai de. O kwchar bazar ek beses. Palai khe bole sal. Batha dei. Bathang di. Batha dei. Oi, para sok pai khe bathang diya phone hari. Lai thakuk. Hai. O kwpal. Ma bokhorok nangjakha uklogo. Jolja suka. Yang tep tango. Yang tep thamsi. Nara bwrwi ni acting ojong. Batha dei. Palai khe. To kobor jang no. Pa, pa, pa. Pa, nare ba kis tango bike chalokma hai, bike chalokma hai bini amo. Bike chalokma hai pura. Oi, pura khula jaga twi phaikha. Tak si bat. Ore. Oi. Oi, ning nokhla? Nokhla? Oi. Tama, tama. Ya hala. Tam ning suno parko bathare kari yang lai chubsa. Nor. Ale tangjago hwn tongmale. Kok se swngjago, do naigena. Tam salai to, thik khe khna de, painai kha. Resi chal di, resi chal di, hinwi ba. O tu, tiri tiri misro mamla hai ba, resi ka lai phikta. Nini o tu resi chal phano bini o tu ni berek kwrwi ja, nwng berek narwkna rwngya da pargo. Nor sulta pulta gairing tong kang rak tha tha. Ang ani bwrwi bejes phano tong, nwng le tam problem tong ba. Om ta nin bwrwi ba. Omo ani bwrwi ya khe Om nin bwrwi. Om nin bwrwi. Nwng nuk tong di ba. O ba ni ex bwla sa. Ang se rak bwla sa. Bosor ex ex hin sa jong bwla sa. Swng nai di ta khe ba na. Nwng athar pathar kok sa jong khe. Bini ex ni seri kha. Bo nini ex da. Swng nai di. Nini ex da bo? Agi o. Nuk khna le? Bo agi o hwn sao. Ang nogo mas kaisa tong phaijak. Ang babu song bono bwsa hamjak saming samung tang hwno. Samung tang. Bo se otu, bo wi kaijeng se otu otu pai khna la. Omo se bo phai paio. Oi, nwng ba sabla sa? Agi phuru. Abo agi sle. Ang bo chola sika nwng ta menseng, ang nang ta menseng. Nini life kebo chwla da hai khe hamen nwng haya kuhun sabla sa. Ha, ang Uff. Ang tam bagwi video post khai, tam bagwi teisa uff wngkha norok. Rom mankha na, tam ang tamno sana nai buji mankha na. Buji maya kho tak phano ang tamno tam bagwi video post khai, tam bagwi tamno sana nai. Ha? Sasina da? Tam sabo? Tam sa, teisa khna di. First time. Omo se bo phai paio. Oi, nwng ba sabla sa? Agi phuru. Abo agi sle. Ang bo chola sika nwng ta menseng, ang nang ta menseng. Nini life kebo chwla da hai khe hamen nwng haya kuhun sabla. Tamo? Tamo ko? Hayaku. Chwla bini life o hayaku. Bwtwi haya abo, bwtwi hayaku. Phayaku khe phayaku mwchango, bwtwi haya. Debbarma, Debbarma basa boya. Semiya, Debbarma basa phano wngwi mano. But je sawan mote si do. Debbarma bai to tam phailiya sa hwno, hailiya le hinya. Koloi bai twma phailiya, twma si hwno, phailiya, phailiya te phailiya no. Tani phailiya, Zomato rok bai hwno. Reang rok bai tei tamo hwno, ata abo tei ang to tei rwngliya, tei rwngliya to je rwngmani je siman saka. Tophano hai, tamo hailiya, nini chwla agini life o hai. Hai hwnmani le ang wngjaya kota. So, naiudi, naiudi, na naiudi. Ha, ang bai se first time hinsa bwlasa, tao khe pura ex max sabi khe no. Bwrwi thok ya kahai ta sla. Na, no, wala mer bar khaji. Kaijak, kaijak lai sidang thanga. O jaga kwlagwi thang sina puna hari. Tawal lai do, kaijak lai ji. Tawal lai do, kaijak lai ji. Ba, bai chwrai masa rohorjak se. Oh. Kaijak, kaijak lai ji. Ang thaka. Thayan swkang pura gear se wi mosla ri kwlang thogo pa. Chwrai se ma, chwrai se khibijak phu tam phurok hwnwi mas kaisa phu de. Muni khe? Ala, tak bahai da nwng da. Nwng da. Ano da, ki kak nai. Tak nwng ma sogano. Ba. Ang bwkha aphuru bwswk kosto nang kana saiman na. Sala bisi khe phekha. Bisi khe phekha. Tak nwng kabi tong si no sai chung. Aphuru ang bwkha bwswk kosto nang kha bini bagwi. O sano to kosong se. Bole bono bwswk kosto khe charwna hwnwi twi phaimani auto paiwi surprise riwi bo khe aro si bono auto koso rwk hwnwi hwnkha ba. Takhe revenge wngkha hai ta. Bo tabuk ano twi se ma sogan. O twi se ma sogan po ba. Twi kha. Twi si bwkha tongthok si. Twi si bwkha tongthok si po. Kaklaijak, kaklaijak. Ta kok banglai. Tam sai kala bo, tam sai kala. Kubui je nwng bo chwrai rohorjak. Ama agi sele. Kirijak tongkha bwrwi. Ha, agi? Agi. Kok simi sao. Kok simi sao. Eke bo tam sai kala hwno ano tabuk. Wale na bagwi sai tongo bo tam. Nwng bwrwi se chalak faltu bwrwi te ne. Nwng bwsa bakpar ne. Hwnkhe nwng ba ano pule hamjak phuru sablasa. Ani tei onyo chwla chulu kwrwi bokhe bojan chwla kok khasa hwnkhe tabuk. Ha? Ang kok simi sao bo bai. Kok simi sadi bo. Hwnkhe bo borok mas kaisa tong jak hin sablasa nwng bai. Bini nogo thansa hin sablasa. Hwnkhe tabuk khe borok kok hwno bo. Chalak bwrwi. Amo le, bwrwi le chalak no saka oro. Because chwng video naiphuru tamsa Lila Valentine dini no, o bwrwi no auto surprise riphuru tamo. 5 bochor kai thangwi tini salsa nwng auto ni bagwi dano kak langnai hin saya da bo aphuru, naini di tise. Hwnkhe bwrwi ro chalak kok samani kwlaiya diba? Tini theke nwng maya tei kwrwikha. Hai atiya. Takhe yang boya, yang boya. Ang bathakya. Paikha. Ang bathakya. Bagan lila, lila po. Bah. Hambai berok hambai, hambai jotono khulumbo, somoi ri tongma bagwi. Chengman simi paiphle sak jora nai tongmani bagwi belai no hambai. Hinkhe norok o video nai no kisa misa buji khana, interest na khana hinwi kha khaio. So, omo hai khe teibo kaham kaham video teibo tubui tongo nokni bagwi. Hinkhe tini tobo to first reaction se, double reaction bo tubui tongo nokni bagwi. Teibo interesting ma man nai na teibo. Hinkhe ani puilani double reaction video tulung tulung o norok teibo hamjakma teibo yaphar di, teibo share khai di, teibo viral khai di. Thang nai si phaikha channel o hwnkha ba like kai phidi, comment kai phidi ah jaga o. Hinkhe aswk bai tei tamsa. Aswk bai nang hamjakmani phunuk di. Hinkhe subscribe khai di, bell icon sini notification sogwina bagwi, buini swkang naina bagwi, omo hai khe video lila chwngno support khe. So, paiphle sak nai tongmani bagwi, omo hai kheno tei wisa. Have a good Valentine's Day tini. Hinkhe bikers ni bagwi, have a bikers Valentine Day hai si. Rapping rwlai di, tang lai di hai si. Peace. Oh, fuck, man, what the hell is this?